Godmorgen. Taava qatserisartut naalagaata isumannaallisaanermut tunngasut eqqartulaassavai. Short. Godmorgen. George Borger. Sumi pinartoqalissagaluarpat uippallissanngilasi. Sisamani aniffissaqarpoq teqeqqunik sisamaasuni. Qaninnerpaaq ornissavarsi, uani issiagassi uunga qimaasuusi, uani ikussilu uunga taava tunorlernut qimaasapput. Tummeqqat sivingangaatsiaramik saniani ajapertarfia atorneqassooq. Taavalu bussit unittarfianut ingerlassuusi. Taava nakorsami ikiorneqartariaqarassi ikani aajukkua inuit piareersimapput. Tassa nappaatini imaluunniit nakorsami ikiorneqarnissami sunilluunniit saaffiginnittariaqarassi ikiorsinnaasavaasi. Tassa sumilluunniit apeqqutissaqarassi ikiorsinnaavassi. Godmorgen. George, qujanarujussuaq, godmorgen. Nancy Qaratamik ateqarpunga, ullaaq manna aqutsisuusunga, uangalu ICC Canada. Canadami siulittaasuugallarpunga maannamut ullualunni tulliuttuni. Tikilluaqqoqqikkumavassi ataatsimeersuarnermut. Ippassaq ulloq ajunngilluinnartumik atorsimavarput. Nalunaarusiat saqqummiussat assigiinngitsut saqqummiunneqarput, ullaaq mannalu oqallitsissaagut. Taavalu nuna massakkut najugarput, qutsavigeqqikkusuppara, illoqarfik najugarput. Sapinngisamik piareersarsimammata tikilluaqqulluarlutalu. Ullaaq manna aallarniisussat tassaapput Diane Edman. Tassalu inuk erinniarsuarnik erinarsortartoq soprano. Ullaaq manna taanna aamma nipilersoriaatimik qaqutigoortumik saqqummiuvoq. Tassa qatanngutigiinniat Tysklandiminngaanniit 1800-kkunni 19-imut nipilersoriaaneq taanna tikiussimavaat. Taava nipilersoriaaseq erinarsoqatigiittarneq tulleriiaartarneq nassarpaat. Susoqaraangalluunniit erinarsoqatigiittarput. Taavalu erinarsoriaaseq taanna inuit namminneq naleqqussarlugu alutornavissunngortissimavaat. Taavalu taanna erinarsortussaq pattattoqassooq. Nunatsiavumi assigiinngitsunik tusarnaartitsisaqattaartarput. Diantha aamma Tom tikilluaqquniarsigit. Qujanaq. Ataqqinaatigivara maani Nunatsiavuminngaanniit nipilersoriaaseq immikkuullarussi maani saqqummiussinnaagakku aallarniutigalugu erinarsugassat marluk, pissuutis qatanngutigiinnianiit tussiutit marluk. Taamaattuut alutornarluinnassapput. Nakurmiik. Thank you, Nakurmiik. We are now going to share what's known as the unofficial anthem of Nunatsiavut, which is Labradoriut. Nunatsiavummiut pisortat tigoortuunngitsumik Inuviattut ilaasortaat massakkut tusassavarput. Taalliorlugu taagaluarpaa kinerpiaanersoq paasinngilara. To be a part of this great land should be the pride of any man. To know that we were born on these great shores. So listen while I tell, and it makes my old heart swell. I'm proud to be a son of Labrador. Qaqasuangit puutuyup anapiupsangiani. Nanuit piuilu inigiangini. Kupsuangit kuplaput nunatsuami. Tuttuit amaguit tigiganialu nunangini. Tusannigit lattakka nilit niliamatta takkulutallu Atlantic Cityami. Ikaluni alutalu, ukalini alutalu. Atikangilak Labradorip pilaksuami. Its rugged mountains rise above the ocean, where polar bears and seals are to be found. Its sparkling rivers flow through mountain valleys, where the caribou and wolf and fox abound. I'm proud to be a son of Labrador. Nakurmiik, thank you. Thank you so much for that wonderful performance. Qujanarujussuaq taama nuannertigisumik saqqummiinermut takutitsinermut. It reminds us that there are other people, other countries, Tassa eqqaasinneqarpugut allanut inooqarmat isiginnaartunik. Tassa aamma najuutatut innerat maani malugisinnaagakku assut nuannaarutigaara. Nunat allamiut aamma tusarnaarnerat uagutsinnut aamma naleqarpoq. One little housekeeping issue. Taavalu nalunaarutit assigiinngitsut. Assammiu aana kusanarluinnartoq. Arnat anartarfianni nassaarineqarsimasoq. Aamma taanna sapangartaqarpoq qeqqatut. Arlaata pigineqanngippagu tallimanngorpat uanga aallarukkumaarpara naammagillugu naqqissaarakku. Tassa arlaat assammiumik tamaasa qarunutigummiarpara. Taava ataatsimiinneq uterfigeqqeriarutsigu Ullaaq manna ataatsimeersuarnerit pingasunit nalunaarusiat eqqartussavagut. Tassa taakku ataatsimeersuartitsinerit 2014-imi kitigaajunni ataatsimeersuarnermi peqqussutigineqarsimapput ingerlateqqullugit. Tassa tassani takutinneqarpoq sammisat assigiinngitsut uagut sammerusutagut ataatsimeersuarnermi peqqussutigineqartut naammasserneqartarsimasut. Taava tulleriinnertut malillugu nalunaarutigineqassapput siullermik aningaasarsiorneq pillugu Alaskami ataatsimeersuarneq nalunaarutigissavarput. Taavalu uumasunik nujugartanik aqutsineq pillugu Canadami ataatsimeersuarneq nalunaarutigissavarput. Taavalu ilinniartitaaneq pillugu Kalaallit Nunaanni ataatsimeersuarneq aamma nalunaarutigissavarput siullermik Red Giant Glen Anchorage, Alaskami ataatsimeersuarneq pillugu nalunaarutigineqarsimasoq taanna UAF, University of Alaskaminngaanniit ujarassiornermut taanna allagartaqarpoq. And the physical properties of the sea ice near Barrow, among other fields of study. Tassalu immap aamma sikullu nunamut sunniutai taassuma misissugaasarsimavai Barrowmi. Ilisarfik Board of, ilinniarfimmi siulersuisuni ilaavoq. Taavalu aamma Issittumi Ilisimatusarfimmi USA-p ingerlataani aamma siulersuisuni ilaavoq. Taava nunap inoqqaavi sinnerlugit tassani peqataat arlaat ulapittarsimasoqisut tusaasinnaavarput. Taava Richard Glenn qinnuigissavarput aningaasarsiorneq pillugu nalunaarusiaq. Tassa ilisarititsinerit inummut pisarnitsitut tassa annertusarpoq. Tassa suliassat pillugit aningaasarsiorneq pillugu ataatsimeersuarnermit. Imaqarnaliaq inuit nunani tamalaani aningaasarsiornikkut suleqatigiiffiat. Taakkua pillugit, taakkua tikitsinneri qujaffigaa aatsaannguaq erinarsortoq. Taavalu erinarsuut tusarneramiuk pappiliat tigummiakkanik puiuallallassimavai. The ICC hosted the Inuit Circumpolar Inuit Economic Council Summit in Anchorage on March ICC Anchorageimi siorna siuttuuffigaa tassa aningaasarsiornermut tunngatillugu ataatsimeersuarneq. ICC General Assembly that was held in Inuvik, as you all will remember. Taavalu aamma aalajangersakkat Inuvimmi eqqaavai, tassa Inuvimmi ataatsimeersuarnermi, kingullermik ICC-mi ataatsimeersuarnermi. At the summit, we decided to create a task force. Ataatsimeersuarnermi suliassat pillugit aalajangersaapput. Begin this assignment of creating an association of Inuit businesses. Tassa ataatsimeersuarnermi tassani peqquneqarpugut inuit niuernikkut inuussutissarsiornikkut suleqatigiiffiannik pilersuisoqassasoq. Taava tassani ilaasortaapput suliffeqarfinnit inoqarfinnit tamanit pisut marluk, Alaskami, Canadamit, Kalaallit Nunaanniillu. Aamma taakku qaavisigut ICC Kalaallit Nunaanniit, ICC Kalaallit Nunaanniit peqataasoqarpoq. Siullermik tassa ilaasortaasut tassaapput Carol Alaskameersoq, Rosie Barr, Christy Sinclair Qitermiuneersoq, Glenn Davisilu Nunatsiuumeersoq. Taavalu aamma Kalaallit Nunaanneersut Jens K. Lyberth, Royal Greenlandimeersoq. Aammalu Kuupik Kleist aamma ICC Kalaallit Nunaanniit peqataavoq, Alaskamiillu Tim Stotts peqataalluni. Suliassaq taanna naammassiniarlugu aningaasanik aamma immikkoortitsivigineqarpugut. Taavalu taanna suliassaq suleqatigiissineq inuit inuussutissarsiornermut suleqatigiiffianni aaqqissugaavoq. Amerlanertigut oqarasuaatigut ataatsimeeqatigiittarpugut. Kisianni aamma naapinniartarpugut. Aammali aqqutaani nutaanik ilaasortaqalerpoq, soorlu uanga nammineq nutaajuvunga. Taavalu Alaskaminngaanneersoq peqataajunnaarmat Carol, John Carroll. Ilaanni tassa sulineq taama ingerlasarpoq. Tassa inuit niuernikkut suleqatigiiffiat taanna malittarisassiornianngilarput. Nammineq aalajangersussagaat taanna aalajangerparput. Suleqatigiissitatut ICC-minngaanniit taanna aqunneqassanngilaq, kisianni imminut isumagissooq. Taavalu soorunami suleqatigiinnerni taama ittunik amerlaqisunik malitassaqarpugut. Some issues we agreed on, some issues we didn't agree on. Ilaatigut isumaqatigiittarpugut, ilaalli aamma isumaqatigiinngissutigisarpagut. For our organization, and those are the draft terms of reference. Taavalu isumaqatigiissut tunngavissanik, sulinermut tunngavissanik piareersaasinnaasimavugut. The document is familiar in structure to most of the documents you see as the Circumpolar Taavalu taassuma sulinermi toqqammavissai ilissi immaqa ilisarisimassasitut ipput. Siunnersuuteqatigiit iluanni suleqatigiiffinni assigiinngitsuni sulinermut tunngavissanut assingummata. Suleqatigiiffillu aamma ammasumik ateqarpoq. Aamma suleqatigiiffik imminut allamik atserusukkunik aamma taama pisinnaatitaavoq. Ilaasortaanissamut piumasaqaatit, kikkut ilaasortaanisinnaanersut. Taakkua inassuteqaatiginngilagut, tassa namminneq aalajangersassarmassuk. Taava nalunaaruteqartarneq. Taava ICC-mi qanoq nalunaaruteqarnissaa taava. Tassa taakkununnga missingiusiat assigiinngitsut uani atuarsinnaavusi. Qujanaq. Tassa maluginiagara tassani saqqummiussinerani tassaavoq aalajangigassat assigiinngitsut tassani suleqatigiiffimmi ilaasortaasussanit aalajangerneqarnissaa tassa ammarneqarpoq. Inuit eqqarsariaasiat malillugit tassa sungiusimagaluaratsigu sulinermut tunngavissat aalajangersarneqareersimassasut. Taavalu tassa suliassamik taanna ingiinnariarluta malittaraluarpugut. Kisianni aalajangigassat taakkua suleqatigiiffimmi namminermut taakkununnga namminermut aalajangigassanngortinneqarput. Tassa taanna ajunngilluinnarpoq takullugu. Massakkut Duane Smith tusassavarput. Tassa taanna ICC-p uumasunut ataatsimiititaliaaneersuuvoq. Inuvialuit Reed Corporationimi siulittaasuuvoq. Taannalu ICC-mi aamma Canada sinnerlugu siulittaasup tulleraa. Inuit nipaanik nukittuumik saqqummiisartuuvoq aammalu nunamik piginnittussaanermut isumaqatigiinniarnersunniuteqarluarsimalluni. Improvement in the Arctic. He's very much a committed campaigner for Indigenous rights, and as a hunter, he has a Nammineq aamma piniartuuvoq ukiorpassuarnilu avatangiisinut ilisimasaqarsimalluni. The importance and value of strengthening the use of Indigenous knowledge in Tassalu taakku sulinerminni nunap inoqqaavisut ilisimasaat atorluartarpaat, inuialuillu nunamik piginnittussaanerit pillugu taanna suli tassa nukittuumik saqqummersartuuvoq. Aaliga. Godmorgen. Ippassaq takutitsinni kingorna isumaqaraluarama suleqqittariaqassananga kisianni tassa suliaqaqqittariaqarpasippunga. Uumasunut nujuartanut aqutsineq pillugu ataatsimeersuarneq taanna nalunaarusiulaassavara, tassa Kitigariunni avammut nalunaarut naapertorlugu peqquneqarsimavugut. Taanna ingerlatissagipput. Everybody's mentor and leader, Tassa because I think this quote is very fitting in regards to malittarisassaq malittarput, siuttut ilaat oqaatigisimasaa issualaassavara. And it's a quote from, of course, Mr. Eben Hobson. Tassa Eben Hobsonip malittaasa ilaat. Uagut eskimuusugut ataatsimiisumik oqaaseqarpugut kultureqarluta, nunaqarlutalu Issittumi, Siberiamiit, Alaskamiit, Canadami, Kalaallit Nunaannilu. Naak naalagaaffiunngikkaluartugut inuiattut nunaqarpugut. Nunatut isigisariaqarpugut. Ippassarlu aamma tassaavoq pisinnaatitaaffigut akuerineqassasut, kinaassuserput akuerineqassasoq, inuiaat ataasiuvugut. Tassa pisinnaatitaaffigut piniarnermut, inuussutissaqarniarnermut tunngasut saassuttarineqartuartarput illoqarfinni ataasiakkaani, nunani ataasiakkaani, nunallu tamalaat akornanni politikkitigut saassuttarineqartarpugut. Tassa paatsuuinermut tamakku tunngaveqakkajuittarput, uumasunut illersuiniaqatigiit siammartigaanik aningaasaatilissuarnik. Taakkulu kulturitsinni ilisimasaqarneq ajorput. Ippassaq guvernøriminngaanniit tusarparput. Campbellimi inuusuttunnguaq. Tamatumunnga ilisimannilluarsimavoq. Chris Pasinnguaq. Tassa taanna arfanniartuisimavoq 16 ukioqarluni. Tassa taama nunaqqatini nerisissimavai. Kisiannili silarsuarmiuni saassuterineqarsimaqaaq, taamaallaat nunaqqatiminik illersorneqarsimalluni. Kisianni qularinngilara uagut maanna aamma inuk taanna tapersersorluaripput nipaqanngikkaluarluta. Amerlaqisugut EU-p puisinik amiinik nioqquteqaqqusiunnaarnera nalaanerlussimaqaarput. Nunaqarfippassuit suli aningaasatigut ajornartorsiorput. Inuppassuit inuunertik annaasimavaat pisariaqanngikkaluamik. Kisianni ajoraluartumik tamakku nutaajunngillat. Nunasiaataanerup kingornali inuit paatsiveerneqartarsimapput. Ilaatigullu pinerlutut isigineqartarlutik inuunitsinnik inooriaatitsinnik ingerlatsineq pillugu. Tassa kulturip taanna ataannarnissatsinnut navianartorsiortitsisarsimavoq, inuussutissaqarnitsinnillu navianartorsiortitsisarsimalluni, massakkut piffissanngorpoq taanna unitsissallugu. inuttut pisinnaatitaaffinnut atuisutut. Uangalu piniartutut inuussutissaqarnissannik pisinnaatitaaffeqartutut tulluusimaarpunga ilaquttakka inuminernik nerisissinnaagakkit. Aamma tunniutut pitsaaneq ajorput avataaneersut, inuussutissaqarnerput navianartorsitsittarpaat. Aamma inuussutissatsinnut oqartussaassuserput. Meerarpassuit amerlavallaat kaallutik innartarput. Taamaammat inuussutissaaleqineq, inuminertugassaaleqineq aaqqittariaqarparput. Tassa inuussutissaqarniarutta imaanngilaq niuertarfimmi pisiassat kisiisa akikillissagigut, kisianni inuit, inuit pillugit inuusulisariaqarput. Ottawamilu nunat sisamaasut sinniisui naapipput ICC-mi ilaasortaasut. Alaskamit, Canadamit, Kalaallit Nunaannillu Chukotkamillu inuit 45 naapipput. Uumasunillu nuivartanik aqutsinermut tunngasut eqqartorlugit. Aamma suleqatigiilluta inuit suleriaasissaat suliaraarput, taannalu eqqartussavara erninannguaq. Ataaseq isumaqatigiissutigaarput. Massakkut piffissannguaq inuit nikussaarlutik nipi ataasiusaq atorlugu pisinnaatitaaffitsik nunaminnut uumasoqarfinnut pisinnaatitaaffitsik suaarutigisariaqalerpaat. Nukigut katersortariaqarpagut ilinniarteqatigiilluta periaatit assigiit atulerlugit periusissianik suliaqaqatigiilluta nunat tamalaat akornanni nunanut ataasiakkaani ataatsimoorluta nukittuneruvugut. Neriuppugut inuit uumasunut ataatsimiititaliorutta suleqatigiiffilioruttalu. Taava inuit suleqatigiinnerat pitsanngussasoq. Taavalu oqallittarfinni nunat tamalaat akornanni pisinnaatitaaffigut suli nukittunerulluta saqqummiuttassagigut. Kitigaarujuunni aalajangersagaq 40 tassani akuerineqarpoq. ICC peqquneqassasoq inuit uumasut pillugit ataatsimeersuartitsissasut. Siunertaasoorlu tassani sunniutit politikkillu avatangiisit allanngorneri, inuit isumaat, taavalu inuit aningaasarsiornikkut atugaasat allanngornerat qanoq inuussutissaqarnermut sunniuteqarsimanersoq. Aamma tassa taanna ataatsimeersuarneq Alaskami inuit inuussutissaqarnermut tunngavissianik aallaaveqarluni ingerlanneqarpoq. Ataatsimeersuarneq taanna alloriarfiusorujussuuvoq inuit nammineerlutik aalajangiisinnaatitaanerannut uumasunut aqutsinermut tunngatillugu. Neriulluinnarpunga ukiuni qiviarutta ukiuni qulini taava allanngornissamut alloriarsimassasugut. Ataatsimeersuarneq pissarsiaqarfiusorujussuuvoq. Immikkut ilisimasaqarsuseq aqutsineq aqutsisullu siuttuunerat tunngavigalugu ataatsimeersuarneq piviusunngortinneqarpoq. Inuit isumaliortartut 21 saqqummiipput, ilinniarteqatigiippugut. Qanoq oqallinneq imaqartigisut takorluuinnarsinnaavarsi. Nalunngilara inuit piniarnilersaarneq nuannarinerluinnartaraat. Taava takorluuissavarsi qanoq oqallinnerit kimitusimatigisasut inoqarfinni assigiinngitsuni sisamani uumasunut aqutsinermut periaatit assigiinngitsut tusarpagut. Inuussutissatsinnut oqartussaassuseq isumannaallutik inuussutissaqarnerlu eqqartorpagut. Canadami aqutseqatigiinneq malitassaalluartoq tusarparput. Tusartarpagut pisinnaatitaaffii assigiinngitsut, inatsit assigiinngitsut suunersut. Taava tusartuartarparput atuisut, inuit ilisimasaat qanoq ilisimatuut ilisimasaannik sanilliullutik tunulliunneqartartigisut. Uagut tassa tamakku saqqummiuttariaqalerpagut isiginnittaatigut aammalu ilisimasavut. Utoqqartat peqataapput, nakkutilliisut, inuusuttut arnat. Inuit ilisimasaannik tamakku saqqummiussuipput, ilisimatuut paasineq ajugaanik assersuutigalugu utoqqartagut ilinniartitsisarput. Tassa oqaatigineqartarpoq uumasut ataasiakkaat kisiisa aallaaviginagit kisianni uumassusileqarfiit ataatsimut isigalugit aqutsineq ingerlanneqalissasoq. Soorunami aamma silap allanngornera eqqaanngitsoorsinnaanngilarput. Taassumalu qanoq inuussutissaqarnitsinnut taavalu uumasunik qanoq sunniuteqarnersoq. Isumaqatigiippugut ilinniarteqatigiinnerusariaqartugut uumasunik aqutsineq eqqarsaatigalugu. Ullut pingajuanni suli qanoq iliussanersugut eqqartulerparput. Iliuusissanillu siunnersuuteqarput. Ataatsimiititaliussasugut inuit ataatsimiititaliaanik. Aamma suleqatigiiffiliussasugut. Attaveqatigiiffiliussasugut. Aammalu ataatsimiititaliagasartunut pilersitsissaagut aqutsisoqatigiinnik. Taassumalu qanoq ingerlariaqqinnissarput aalajangissagaa. René Vera sulisorisagut qutsavigerusuppakka. Taavalu Betsy. Taakkulu allattorisimasaat tassa Betsy, taanna qutsavigaarput. Tamatuma kingorna, ataatsimeersuarnerup kingorna arlaleriarluta ataatsimiittarpugut, taavalu sulinermut tunngavissat aalajangersortarlugit. Taavalu periaasissaq inuit uumasunut nujuartunut suleriaasissaat aalajangersarparput, siunnersuusiorparput. Taavalu siunnersuut uani saqqummiutissavakka taakku akuerineqarpata tunngavigissavut. Tassa ataatsimiititaliami pilersutsisoqassaaq, ICC uumasunut ataatsimiititaliaat ataaniitussamik. Taavalu inuit marlukkaat, inoqarfinni assigiinngitsuni marlukkaat peqataassapput. Taakkulu siulersuisuunernut siunnersuisuissapput suliassanik. Inuit piujuaannartitsineq tunngavigalugu piniartarneranni pillugu siunnersuusiortussanik. Aamma ajornartorsiutissuunerinik saqqummiussartussaassapput. Ataatsimiititaliat taanna nutaaq arlalinnik iliuuseqassaaq. Takorluukkamik suliaqassaaq uumasunik aqutsinermi suut tunngavigineqassanerat pillugu. Taavalu aamma inuit ataatsimoorlutik nipaat saqqummiutissavaat. Aporfiit inuussutissaqarnermut tunngasut, politikkit, nunarsuarmi politikkimik aallaavillit, nunat tamalaat isumaqatigiissutaannik aallaavillit, uumasunik avatangiisinut illersuinermik aallaavillit aporfiit nalunaarsussavagut. Aamma pisinnaatitaaffii assigiinngitsut atuutilersissavagut soorlu nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii. Aammalu pisinnaatitaaffii assigiinngitsut allat inuit pisinnaatitaaffinnut tunngasut, politikkimut tunngasut, aningaasarsiornikkut pisinnaatitaaffinnut tunngasut. Aamma nunat allamiunik inuunngitsunik suleqateqalissaagut. Uagut isummagut saqqummiuttarniassagatsigit. Taakkuninnga nunat tamalaat suleqatigiiffiini. CIWC would also facilitate the activities of a broader network. Aamma tassa ataatsimiititaliat allat suleqatigiissut allat pilersinneqassapput. Neriuppunga suliassat siunissarlu taama uattut soqutigitigissagussi. Taakkumi kinaassutsinik pingaaruteqaqaat, qujanaq tapersersuigassi. Siunissamilu uumasunut aqutsinermi nammineq aalajangiisinnaatitaanissaa tapersersorassiuk, inuussutissaqarnerput tapersersorassiuk, aammalu nunammut pisinnaatitaaffeqarnerput tapersersorassiuk. Qujanaq, inuit uumasunut ataatsimiititaliaat pilersikkassiuk. Qujanaq. Tassa pisarnitsitut tunissuteqarfigineqarpoq, oqalugiareersut tunissuteqarfigineqartarput. Qujanarujussuaq Dwayne. Tassa uummatigut attorpai. Uagut inuttut tassa inuit nunaanneersugut nerisassat taakkua uatsinninngaanniit peersinnaanngilagut. Tassa nerisassat taavalu aamma piniarneqartarneri nerisassaqarnerlu pingaartuuvoq. Tassa tamakkua piniarnerup iluatsinnerannik aallaaveqartarput. Tassa nerisassaqartarpugut piniarneq iluatsissimagaangata. Aamma imminneq eqqarsaatigaangata taakkua uatsinnut ilaasorujussuupput. Qujasorujussuuvoq. Nuka oqaaseqartussatut tassa, Nuka Kleemann oqaaseqartussatut eqqaavaa, kisianni susoqarnerpoq eqqaasinneqarpoq arlaannik. Okay, we have a change from the Alaskan delegation. Jimmy has just Alaskami aallartitat allanngortoqarput. Crawford Pauktuutit could not be here for Richard. Nakutamik Nakatik maaniissinnaannginnami. If it's okay with the rest of the delegates. Taavalu aallartitat arlaat issialissaaq aallartitatut Richardimik ateqarpoq. Was the last one held in Greenland, the Education Summit. Tassa ilinniartitaaneq pillugu ataatsimeersuarneq Kalaallit Nunaanni ingerlanneqartoq eqqaavaa. Nuka Upernavimmi inunngorpoq. Gymnasiereerluni Ilisimavat tusarferpoq. Kulturimut inunnut ilimaginninnermut bachelorinngorpoq. Ukiuni marlunni Sisimiuniireerluni. Taavalu ilinniartitaanermut pisortaqarfimmi siunnersortitut ilinniartitaaneq pillugu siunnersortiivoq. Ukiuni qulini tassani sulivoq. Isumaginninnermi perorsaanermi ilinniarfimmi Ilulissanut pisortanngorpoq. Timersorneq, Kalaallit Nunaanni timersornermut tunngatillugu akisussaaffeqarpoq. Taekwondomi 7-7 danniuarooq taanna. 2003-milu timersoqatigiiffimmi siulittaasunngorpoq, taavalu aamma Kalaallit Nunaanni inuit timersuutaat aallartillugit. Massakkullu taanna massakkut saqqummiussuusaaq. Thank you, Nancy. paasisariaqarparput. Ilinniartitaaneq tunngatillugu ataatsimeersuarneq inerneri saqqummiuttussaavakka. Taava ataatsimeersuarneq Nuummi ingerlanneqarpoq februar 13-ianni 15-ianni, taavalu aamma peqataasut tamaasa qutsavigerusuppakka peqataassuarsimaneranni, taavalu aamma immaqa pingaartitut eqqaasitsissutigalugu atuartitaanerup ilinniartitaanerup qanoq meerartatsinnik inuusuttutsinnik pingaaruteqartiginera. Ilinniartitaaneq nammineq, ilinniarsimassaaq nammineq nukitsamik tunissarpoq, piginnaanermillu tunissarluni siunissami sakkiuaannartussaalluni. Taamaattumik isumaqarpunga maanna ataatsimeersuarnermi peqataasut tamaasa aamma angerlarput. Meerartagut inuusuttagullu kajumissaartariaqaagut qanoq ilinniarnerup atuarnerullu pingaaruteqassaaq. Ilinniartitaaneq ataatsimeersuarneq aallaavigalugu 1992-imi ICC tunngavia aammalu Itsitsimik politikkip ataqatigiitsup imai inuit ilinniartitaanerannut tunngassuteqarput. Meeqqanut tunngassutillu Issitsimik qaffasissumik pisinnaasaqarfiusortut ilaatigut tassaapput ilinniartitaaneq aamma oqaatsit, kulturi, peqqissuseq, meeqqanik isumaginninneq, meeqqat atugarisaat aammali ileqqutoqqat malillugit qitornarsiartaartarneq, inatsiseqarneq kiisalu aamma attaveqatigiinneq. Ilinniartitaanermut tunngatillugu oqallittarnerni taakkua aallaavigisut kingulliit nassaarisinnaasugut, soorlu 92-iminngaanneerput aamma. Ilinniartitaaneq pillugu tunngaviit pillugit aammali oqaatigineqarsinnaasut inuit ilinniartitaanerup pitsanngorsarnerani tunniusimasut suleqatigalugit ilinniartitaanermut politikki ataqatigiisseq oqaasertalersorneqassasoq timitalerneqarlunilu. Ilinniartitsisut inuit suleqatigalugit aqqutigalugillu ilinniartitsisut ineriartortinneqassapput ilitsoqqussaralugu oqaatsit allamiillu oqaasii atorlugit. Atuartitsinermi atuartut inuit ilinniariaasii isiginiarneqassasut aamma eqqartorneqarpoq. Itsitsimik ilinniartitaanerup pingaaruteqassaaq aammali ilinniartitsinik inunnik piginnaasaqarluartunik pisariaqartitsineq eqqarsaatigalugit angutit arnallu inuit ilinniartitsinngorniarnissamut naleqquttumik kajumissaarneqartariaqartoq aamma eqqarsaatigineqarpoq. 2006-imi Oqqiarfimmi nalunaarummi aamma erseqqissaatigineqarpoq soorlu ICC peqqineqassasoq pilersaarusiortarnermini suliniamini suliniutimini nunat tamalaat akornanni inuit pisinnaatitaaffiinik soqutigisaannillu suarsaanermini illersuinerminili pingaartumik inuit atugaannut kulturimut ilinniartitaanermut oqaatsinullu suliaqarnermini inunnik piginnaanngorsaaneq aamma ilaatinneqassasoq. Aamma Nuummi nalunaarummi aamma taanna oqaatigeqqinneqarpoq ICC piginnaatinneqassasoq ilinniartitaanikkut paarlaaseqatigiittarnerit Itsitsimmi tamarmi ilinniartitaanermini misilittakkat pitsaanerit suarsaqqillugit pilersaarusioqqillugillu aaqqissuussaqaqqillugulu ataatsimeersuarnissaq siunertaralugu qaffasissumik immikkut paasisimasallu suleqataasullu naapeqatiginnissaat kulturinik qitiutillugu ilinniusiornerit pitsanngorsarniarlugit innersuussutigalugu taanna aamma eqqartorneqarpoq. Taava kingullermik tassa inuimmi Nannaarammiippoq ICC siuttuip piginnaatippagut ilinniartaanikkut paarlaateqatigiittarnerni ilinniartaanermi periaatsinni pitsaanerpaanik paarlaateqatigiittarnerni anguniaqqorlugu atuartut kulturimik naleqqipput. Ineriartortinneqarnissaat, pitsanngorsarneqarnissaat siunertaralu immikkut ilisimasalinnik ilinniartaanermilu suliaqartuni Itsittumi ataatsimeersuortitsineqassasoq. Taakkua uteqattaarneqartarput ataatsimeersuarnermi kingullerni pingasuni. Peqqikkalu ataatsimeersuarneq taanna siunniunneqarsimasoq suli ingerlanneqarsimanngimmat. Tassanilu uteqattaarnerani taanna peqqutaasoq. Taamatullu aamma ICC siuttuup piginnaatippagu inuit oqaasiinik nukittorsaaniarluni sulinermik, tamatuma suliniutinik nangitseqqillugu tamatuma ilanngullugu Itsitsup nunap inoqqaavi oqaasiinik nalilersuinermi. Taava aamma malinnaavigineqarnermi siuarsaanermilu siuttuulluni suliaminik Itsitsup siunnersuisoqatigiinneq aamma ingerlanneqartoq aqqutissiuineqarpoq. Taava aamma taanna erseqqissaatigineqarsinnaavoq taava aamma Itsitsup siunnersuisoqatigiinneq aamma taakku oqaatsit apuunneqarnikuullutik. Suliniutit allat eqqarsaatigalugit eqqartorpagut Nuummiinnitsinni soorlu una Canadami eqqartorneqarsimasoq inuit ilinniartaanerani siulissanik ineriartortitsineq, ilinniartitsineq suliniutinillu marluinneq oqaaseqarluni, oqaaseqarfiusumik amerlisaanissaq, atuartitsinermi ilikkagassat, oqaatsillu inunnik aallaavillit, ilinniarfinni iluatsilluartut amerlisarneqarnissaat, universitetimi pilersitsinissaq, iluatsittumik uuttuutaa imaluunniit uuttortaaneq nalilisarneq aamma ingerlanneqarnissaq. Taakkua Canadaminngaanneernerat eqqartorneqartut ataatsimeersuarnermi. Taava aamma pingaartumik Alaskamit ataatsimeersuarnermi eqeersimaarluarluta aamma saqqummiutsilluarput. Imarisaa ataatsimeersuarnermi suliniutinik malitseqartitsimapput. Pingaartumik imarisaa ukua arfinillit eqqarsaatigalugit ilinniartaanermi toqqamajusuni inuit isumaliortaatsimik naleqqussaagarneq, politikkikkut siunnersulinnut inuit ilinniartaanerannut attuumassutilinnut siuarsaaneq, atuarfimmi ilikkagassanik kulturi aallaavilimmik ineriartortitsineq, piviusunngortitsineq avitseqatigiinnerlu pingaarnerutillugit. Inuit oqaasiinik ilinniartitsinermik siuarsaaneq, ilinniartaanermi siuttussanik piorsaaneq, inuit piorsaarusiaasiannik uummarsaaqqinneq atuaqqilernerli. Taakkua pingaartumik eqqartorneqarput Alaskaminngaanniit. Taava ICC-mi Alaskaminngaanniit ilinniartaanermut ataatsimiititaliamut pilersitseqarsimavoq. 2015-imi eqqaamallutik malillugit. Taakkua aamma ataatsimeersuartarnerat assigiinngitsut piffissaq ataasiakkaani ingerlattarsimavaat. Taakkua aallaaviginerusimavaat nunasiaajunnaarnermut eqqarsaqatigiit sisamat inuit najugaanni ingerlanneqartarput ataatsimiititaqattaarnerat Alaskami ilinniartaanerup inunnut naleqqussarnissaa pillugu aamma ataatsimeersuartitseqarsimalluni. Ilinniartaaneq pillugu Kalaallit Nunaanni ataatsimeersuarneq. Nuna tamalaat peqataaffigisaanni katersuinermut siunertaasut tassaavoq inuit isertummik akornanni ilinniartaanermut aammalu kulturikkut aallaavilimmik inuit perorsaanerat oqaasii ilisimasaalli ingerlanneqartarnerat eqqarsaatigalugit suut iluatsissimanersut suullu amigaatigineqarnersut paasiniassallugit. Ilinniartaanermut ataatsimeersuarnermut Nuummi ingerlanneqartumi angusassat naatsorsuutigineqartut ilaatigut tassaapput inuit ilinniartaaneranut killillutik nalunaarisimaneqassasoq. Pineqarfiilli allat aamma ilisimasaannik paarlaaseqatigiittarneq aqqutigalugu inuit perorsaariaasiit oqaallutik nukittorsarniarlugit taakkua sumiinnerit imaluunniit kinaassuserneqarnissaat ujartorneqarsimallutik ataatsimeersuarnermi. Inaartaasumik allakkiaq 2018-imi Inuusuttormiit Siunnersuisoqatigiiffiata ataatsimeersuarnersioqqullugu inuit ilinniartitaanerat immikkut ilisimasalinnik ilinniartitaanermi suliallit katersortinneqarnissaannik inuit siuttuisa Chukotkameersut, Alaskameersut, Canadameersut, Kalaallit Nunaanneersullu noqqaassuteqarnerat timitalersimallugu. Kiisami taanna ilinniartitaanermut ataatsimeersuarneq ingerlanneqarsimavoq. Pingaartumik una aamma eqqarsaatigalugu angusat equkkarneri eqqaaneqarsinnaapput. Inuit ilinniartitaanerit februaarimi 18-imi ataatsimeersuarnerani inassutigineqartut timitalerumallugu inuit nunaanni tamarmik peqataaffigineqartumik ilinniartitaanermik allattaqarfilertoqassasoq siunnersuutigineqarpoq, imaluunniit inassutigineqarpoq. Inuit qitiutillugit ilinniartitaanikkut suliniutinik perorsagaatsinik naliliinernik uuttortaanernilli atuartitsinermut ilikkagassanik ilinniartitsinik atortuussanillu ineriartortitsinissamut puiusinngortitsinermut tapersiinissaq inuit ilinniartitaanerat oqaluttuarisaaneratsinnik oqaatsitsinnik kulturitsinnillu tunngavilik nukittorsarniarlugu aaqqitsigaanikkit allannguinermik puiusinngortitsisoqassasoq suliniutinik ineriartortitsinerit puiusinngortitsinerillu tapersersorneqalernissaat tamakkiisumilli aningaasalerfigineqartalerniarlugit ilinniartitaanermut oqartussaqarfiit politikkikkullu aqutsiviit siunnersuutigeeffigineqarput aamma ilinniartitaanikkut perorsaanikkullu iluatsitut aporfiillu ujarliineqartarnissaat aammalu aqqutissiineqartarnissaat ujarlerneqarluni. Taakkua tassaapput ilinniartitaanermi ataatsimeersuarnermi pingaarnertut immaqa anguniagassatut oqaatigineqarsinnaasut tassa allattaqarfiliornissaq ilinniartitaanermut tunngatillugu paarlaateqatigiittarnissamut allattaqarfik. Qujanaq. Thank you very much, Nuka. Qujanarujussuaq Nuka saqqummiininnut. Tassa naqissusersinnaavarput isumaqatigineqartoq una qangaaniilli inuit akunnerminni ilinniartitseqatigiittarnerat attanneqassasoq. Taamaalillunilu aamma ingerlariaqqinnissamut tunngaviusoq. Paatsoorneqarsinnaananimi aamma aallaavigineqarsinnaalissammat siunissami. Tassa nunat sisamat ataatsimoorlutik siunniussaat ilinniartitaaneq eqqarsaatigalugu allattoqarfissuarmik pilersitsinissaq pitsaasumik kinguneqarsinnaavoq, kisianni oqartariaqarpugut aamma imaannaanngilaaqaaq nunat taakku sisamat ataatsimoortinnissaat ataatsimeersuartitsinerit imaannaanngillat aamma nukinnik aningaasanillu atuiffiusarmata, kisianni inerniliussat pitsaapput. Aamma eqqarsaatigisariaqarpoq ilaa nunat ataasiakkaarluta immitsinnut qiviarnata, kisianni naggueqatigiit inuit inuiaasut ataatsimoortut taanna tunngavigalugu, taanna aallaavigalugu eqqarsartariaasaqartassasugut aamma suliniuteqartassasugut siunnerfiit eqqarsaatigalugit. Aamma eqqaamassavarput allat uagut soqutigisatsinnik naleqartitatsinnillu oqaluttuuttussannginnamitigut, uagut nammineq oqaasertaliisussaavugut, nammineq nalunnginnerugatsigu suut aaqqitassaanersut, qanorlu aaqqittariaqarnersut, aamma suut naleqartutut isiginerivut, allat oqaluttuuttariaqanngilaatigut. Soorunalimi aamma oqaluunneqartut tarrarsorfigisinnaasaminnik oqaluunneqaruni aamma pissarsiaqaatigisarpaat annertunerusumik paasissutissat assigiinngitsut. Massakkut Dalee Sambo. Tassa qaffasissumik ilisimatuutut ilinniagaqartuuvoq inatsisilerituutut. Tassa inatsisit nuna tamalaat akornanni atuuttut qitiutillugit ilisimatusarsimavoq. Tassa ingammillu aamma inunnut pisinnaatitaaffiinut tunngatillugu inatsisit assigiinngitsut ingammillu nunat imaluunniit naalagaaffiit peqatigiit ataani inatsisit taakkua innersuussutit pillugit annertuumik ilisimatusarsimavoq. Aamma politikkikkut inuiaqatigiinnilu pissutsinik ilisimatusarsimavoq, Anchoragemi Alaskami ilisimatuutut atorfeqarpoq. Aamma oqarsinnaavugut ukiut qulittaaq qassit suleqataajuarpoq. Aamma immikkut Issittumi siunnersuisoqatigiivisa Permanent Forumia tassa ataavartumik nunap inoqqaavisa peqataaffigisaanni aamma tassani peqataavoq. Dalee, tikilluarit tamassa. Qujanaq. First of all, I would like to thank the Inuit Circumpolar Council. Siullertut Inuit Issittormiuup Kattuffiata qaaqqussutaanut qujavunga. Soorunalimi aamma allat aningaasaleeqataasimasut Alaskami North Slope Borough kommuniusoq aamma aningaasaleeqataasimavoq. Aamma oqartariaqarpugut naammaginartumik atugaqartinneqarpugut najugaqarfitsinni, nuannernerpaavorlu soorunalimi inuit ilisarisimasat kiinat ilisarnartut takoqqillugit aamma allat nutaat ilassissallugit nuanneqaaq. Immikkut Anna Nuukkun saamiusoq immikkut taalaarusuppara. Neriuutigisimagaluarpara maani saqqummiilaarumaartoq taanna. Siullertut tassani suleqatigisitannguami allat peqatigisimasakka ilisaritilaassavakka. Tassa Hjalmar Dahlip uanga sulininni malinnaasuusimavoq inuit aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit sulininni. Soorunalimi Soorunalimi aamma piffissaqarumaarpoq aallartitat apeqquteqarniarunik akineqarnissaanut. Siullermik Hjalmar Dahl ilisaritilaassavara ICC-mi suleqataalerpoq 1980-imi, tassa immikkut allattaanikuuvoq Hans Pavia Rosing siullertut siulittaasuugallarmat. Taamaattumik inuulluaqqussummik apuussiffigilaarusuppakkit Hans Pavia Rosingip qimatai uillarneq Esther aamma taakku erneri. Tassa annaasaqarpugut angisuumik angut sulilluarsimasoq, sunniuteqarluarsimasoq toqukkut peerummat. Tassa Tassa Hjalmar massakkut assigiinngitsutigut malunnaatilimmik aamma suleqataasarsimavoq, aallussisarsimavoq assigiinngitsunik, ilaatigut aamma FN-imi Schweizimi sulisarsimalluni. Aamma aalajangersimasuni suliakkerneqartarluni imaluunniit suliakkiissutsinik peqataasarluni. Tassa nunat tamalaat akornanni pissutsit malinnaalluarpoq aamma Hjalmar annertuumik sunniuteqarsimavoq nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii suliarineqarneranni, aamma immikkut nunat inoqqaavisut pisinnaatitaaffeqarnermut akuersinissaq apuussiffigalugu Naalagaaffiit Peqatigiit, tassa Hjalmar taakkua annertuumik suliarisimavai allanik peqateqarluni. Ullumikkut Hjalmar Dahl tassaavoq ICC Kalaallit Nunaanni siulittaasoq. Oqarsinnaavugut tassa ukiut 37 aallussisimavoq inuit Issittormiut sulianik assigiinngitsunik suliaqarpoq kisianni aamma tumerparpaallaqqittorujussuuvoq. Nipilersoqatigiit sumikkut. Immaqa ilisarisimaneqalerpoq aamma nunani allani. Tassani tumerparpaartuunikuuvoq. Taavalu Sarah Janke. Inuusuttunnguaq Nunavummioq. Tunniussimalluinnarlunilu aamma inuit inuiaqatigiinni pisuni. Ilaatigut aamma nammineq piumassuseq atorlugu assigiinngitsut akuuffigisarpai suleqataasarlunilu. Aamma najukkaminni inuusuttut peqatigiiffianni suleqataavoq. Ippassaq inuusuttut oqariartuutaat tusarnaarpagut. Taakkua oqariartuutigineqartut ippassaq inuusuttut suleriaqqinnissaminnut pingaaruteqarput. Taanna inuusuttunnguaq siulliuvoq aamma taama inuusutsigisumik toqqaasoqarmat uani sumumma. Immikkut suleqatigiissitami toqqarneqarsimalluni. Inuusuttunnguugaluarluni nunat tamalaat akornanni suleqataasinnaanera immikkut nersualaagassaavoq aamma utoqqarnut attaviginnilluartuugami. Tassa immikkut sammisarpai kulturisarsimassuseq kiisalu oqaatsit aamma timinnik atuinerulersinnaanerannut qanoq iliortoqarsinnaanera pillugu isumasioqatigiinnik peqataasarsimavoq. Soorunalimi aamma qangaaniilli isaasalerlugu kalaallisuuliornermut periaaserineqartarsimasut aamma soorunalimi Nunavukkut nunavimmi periaatsit qangaaniilli attanneqarsimasut puigorneqaleraluarsimasullu aamma inuusuttunut qanoq soqutigisarneqarlutillu aallunneqaqqilernissaannut aqqutissioqataavoq. International level and in particular with the United Nations. Please bear with me. There are many in the room that may not be familiar with this work. Tassa soorunalimi Naalagaaffiit Peqatigiit iluani tassungalu attuumassuteqartuni suliaqartuulluni immikkut periaaseqarsinnaasarpugut, ippigiliaqinasiuk, kisianni tassa ileqquliutiinnarnikuuarput taamatut periaaseqarnissarput. Paasilluarneqartariaqarpoq aamma qitiuvoq inuit pisinnaatitaaffiisa qanoq imaqarnerannik aamma qanoq isumaqarnersut paasissallugu. Kiisalu qanorpiaq atorneqartariaqarnersut pisinnaatitaaffii taakkua sakkuupput. Tassa pisinnaatitaaffii taakkua akuerineqarsimasut, naqissuserneqareersimasut, aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii naqissuserneqareersimasut innarlerneqarsinnaanngillat, pisinnaatitaaffik piuvoq. Sequmineqarsinnaanngilaq, atorunnaarsinneqarsinnaanngilaq, tassa tunngaviuvoq, taanna tunngaviusoq allanngortinneqarsinnaaneq ilaartorneqarsinnaanngilaq. Tassa piupput, pisinnaatitaaffiit piupput. Aamma paasisaqarusukkussi oqaritsi, aperinnginnitsi, nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii qanorpiaq paasisassaanersut. Tassa sumiluunniit uagut ilungersuutigisariaqarparput, uagut eqqarsartariaaserput, uagut paasinnittariaaserput, qanoruna uagut nammineq paasigipput taanna. Qanoq nammineq oqaasertalissavarput inunnut allanut, avatitsinniittunut. Tassa immikkuullarissutut inuiaavugut. Soorlu allat nunap inoqqaavi aamma immikkuullarissuusut, tassa inuit Issittormiuusut aamma taamatut immikkuullarissuteqarpugut aamma immikkoorussuteqarpugut. Tassa oqaluttuarisaaneq uterfigeqqilaarpaa, qanga, aappaatigut ungasissorsuanngitsukkut nunap inoqqaavisa ataatsimuulernerat aallaqqaammut ataatsimeersuartoqarpoq 1973-imi nunarsuarmi nunap inoqqaavi naapeqqaarfiattut taaneqarsinnaasoq. Kiisalu tassunga tunngatillugu aamma inuit Issittormiut naapeqqaarnerat piuvoq. Tassanilu aamma Eben Hopson atsia tusarsaanerpoq. Tassa Eben Hopsonip oqaatigisimasaa taamani suli siunniussatut isigisariaqarput, suli tamakkiisumik atortussanngortinneqanngikkaluarlutik tunngavigivagut. Tassa naggueqatigiit inuit immitsinnut qiviarluta suut pingaartinnerlutigit oqaatigissavagut. Number 169. Naalagaaffik Peqatigiit nunap inoqqaavi pillugit inatsisitigut pituttuuffiusumik aalajangersagaat Danmarkimit atuutilersinneqarpoq. Tassa Danmark inatsisitigut pituttuuffiusumik inuit pisinnaatitaaffii Kalaallit Nunaanniittut akuerisimavai. Tassa ILO taanna pingaarutilerujussuarmik aalajangersagaqarpoq. Taanna oqaluttuarilaassavara. Taanna saqqummiisussat allat aamma eqqartussagaat qularnanngilaq. Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiit aalajangersagaat taanna aalajangersagavit immikkuullarissorujussuaq taanna aamma oqaluttuareqqilaarmaarpara. Taanna ataatsimoortumik aalajangersagaavoq. Ataatsimeersuarnerit ingerlanneqartut taakkua tusariikkagut. Tassa taakkua pisinnaatitaaffinnut tunngasuupput. Tassa taava pisinnaatitaaffinnik aalajangersagaq taanna tassaavoq inuunitsinni suniluunniit, sumiluunniit inuunitsinni pisinnaatitaaffitsinnut tunngasuusoq Issittumi 2016-imi Amerikami naalagaaffiit nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffik pillugit nalunaarut, avammut nalunaarut akuersissutigineqarpoq. Tassa ILO Kalaallit Nunaat atuuneratulli aalajangersagaq avammut nalunaarut taanna Amerikami naalagaaffiit nalunaarutaat taanna inuit pisinnaatitaaffiinik aalajangersaaffiuvoq. Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinik aalajangersaaffiuvoq. Tassa taanna avammut nalunaarut naalagaaffiit peqatigiit nalunaarutaannut atassuteqarpoq. Tassa taakku aalajangersakkat marluk imminnut tapertariissutut ipput. National Covenant on Civil and Political Rights and the International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights. Taava inuinnaat pisinnaatitaaffiit, politikkikkut pisinnaatitaaffiit, aamma tassa taakku politikkikkut malitassaapput, pisussaaffiliisuupput, inatsisitigut pisussaaffiliisuupput. Taava naalagaaffiit assigiinngitsut pisinnaatitaaffinnut taakkuninnga malinninissaminnik pisussaaffilersorsimapput. Aalajangersagaq et. Tassa allassimavoq inuit tamarmik. Imminut tunngasunut aalajangiiffiginissaminut pisinnaatitaqarfipput. Politikkikkut qanoq inissisimassanerlutik, kulturikkut qanoq ineriartussanerlutik namminneq aalajangersussavaat. Tassa taanna immaqa pingaarnerpaarpaat aalajangersakkani. Tassa taanna uagut tunngavissatuarput, allamik pisariaqartitsinngikkaluarpoq, taava oqaaseqatigiit tulliit aalajangersagaq tulleq. Inuit uumasunik ataatsimeersuarnerat eqqarsaatigilaassavarput taanna atuarneq. Imminut napatinnissaminnut tunngavissaminnut arsaarneqanngisaannassapput. Aalajangersagaq taanna nuannersorujussuuvoq. Tassa qanorluunniit uagut imminut napatinnissatsinnut pisinnaatitaaffimmut arsaarneqassanngilagut. Tassa nunap inoqqaavi imminut tunngasunut aalajangiiffiginissaminut pisinnaatitaaffeqarput. Inatsisitigullu taakku pisussaaffiliisuupput aalajangersakkat. Aalajangersagaq 20 allassimavoq. Tassa uagut aamma imminut pilersornissatsinnut, qanoq naalagaavugut imminut. Tassa uagut aamma nammineq nunatavut oqartussaaffigisussaavagut. Tassa kulturikkut aamma kinaassuseq inuit pisinnaatitaaffiinik atalluinnarpoq. Tassanissaa aamma aalajangersakkani naalagaaffiit attavigisatta pisussaaffii allattugaapput. Tamakku pisinnaatitaaffii sutigut tamatigut ineriartornissatsinnut tunngasuupput, soorlu anersaakkut, kulturikkut. Taavalu aamma tassani aalajangersarneqartarpoq sumut arlaannik akuersissagutta naqisimaneqarata siumoortumik paasissutissanik tuniorarneqarsimallutik akuersissasugut aalajangersagaavoq. Tassa naalagaaffiit peqatigiit nalunaarutaanni erseqqissumik allassimavoq. Akuersissagut sumulluunniit taava paasiteqqaarsimaneqarsimassaagut kiffaanngissuseqarlutalu akuersissalluta ilisimatinneqarsimallutalu. Tassa naalagaaffiit assigiinngitsut suleqatigiiffiini tamakku aalajangersakkat allat aamma suliarineqartarsimapput. tusartarpugut Issittumut imaatigut angallannerup qanoq sunniuteqarnera. Taava aamma nuna tamalaat imaatigut imarsiorneq pillugu suleqatigiiffia aamma ilannguttariaqarparput. Oqallinnikkut tassani, oqallinnitsinni tamakku aamma ilanngussortariaqarpugut. Naalagaaffiit iluanni, naalagaaffiit peqatigiit iluanni inuit pisinnaatitaaffiinnut tunngasut pisariusorujussuupput. Kisianni inuit taakkunani peqataatinneqartarsimanngillat tamakkiisumik. Uagut tapersersorneqangaartarsimanngilluta kisianni periarfissaqarluarpugut taama pisinnaatitaaffiit pillugit sulinissatsinnut. Tamakku takisuuliorfigissanngilakka. Tassa tikkuarusukkigaana. Tassa assigiinngitsunik suleqataasimavugut soqutiginarluinnartunik John Hobson. I forget, his last name, was involved in the Aboriginal Subsistence Whaling Working Group meeting in Maniitsoq. Maniitsumi aamma nunap inoqqaavisut arfanniarsinnaatitaanerat pillugu ataatsimiinnermi peqataasoqartarsimavoq. Taava tassa arfanniarnermi ataatsimiititaliassuup aalajangersagaani ilanngussortissimavagut nunap inoqqaavisut pisinnaatitaaffii. Taamaalilluni oqallinnerit sunniuteqarfigisinnaalersimallugit. Nunap inoqqaavilu arfanniartartut tallimaasut taakkua pisassinneqartarput. Tassa sorsuttariaqaqaagut arfattassatsinnik pissarsiumalluta. Kisianni allassimavoq nammineq inuuniarnissamut inuussutissarsiornissaminut pisinnaatitaaffimmut arsaarneqassanngillat. From Richard Glenn about the International Inuit Business Council. Richard Glenn taanna tusarparput, inuit niuernikkut suleqatigiit siunnersuisoqatigiit. Tassa uagut nammineq pingaartitatsinnik tulleriiaarinissamut pisinnaatitaaffeqarpugut naalagaaffiit peqatigiit aalajangersagaanik. I think that Inuit can make an extraordinary contribution to that discussion. Aalajangersagatta taanna oqassigeqqissagutsigit inuit tunniussassalerujussuupput uagut inuit pisinnaatitaaffigut suusut nalunngikkutsigit aamma niuernikkut pisinnaatitaaffigut nalunngikkutsigit. Taava nunap inoqqaavi allat siulersorlugit maligassiorsinnaasagut. Tassa naligiimmik ineriartorneq taavalu uumasunik inuuniuteqarneq oqimaaqatigiissinnissaat tassunga siulersuisinnaavugut. Tassa aamma eqqaalaassavara, Issittoq kissaatigisarput, Issittoq uagut pilluta, taanna qanoq imaqarnersoq. 2012, the recognition by the Commission on Sustainable Development that in the context of global, regional, national, and Tassa 2012-imi piujuaannartitsineq tunngavigalugu ineriartortitsineq eqqartorneqarpoq nunat tamalaat akornanni nunat ataasiakkaani. Tassanilu aamma eqqaaneqarput nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii. Tassa taakku Naalakkersuisuni pisussaaffiliisuupput. Oqallinnerinnaanngillat, nuannerinarlugu oqallinnerit. Kisianni pisussaaffiligaat Naalakkersuisut. Between now, right now, and 2030, that's not far away, to end poverty and hunger. Tassa taamanikkornissaanut 2030-mut piitsuusseq naligiinnginneq qaangiussimassapput. Tassa imminut pisussaaffilersimapput tamakkuninnga. Aammalu arnat angutillu naligiilernissaat, arnat niviarsiaqqarpis oqartussaassamut tunineqarnissaat. Aammalu pinngortitap illersorneqarnissaa, nunallu pisuussutaasa illersorneqarnissaa oqaatigineqarpoq. Taava tassa naggasiutigalugu oqaatigerusuppara. The UN declaration has diverse legal effects. Tassa naalagaaffiit peqatigiit nalunaarutaat inatsisitigut assigiinngitsunik malitseqartussaavoq. Taakkulu uagut atorluarsinnaavugut uagut iluaqutissatsinnut eqqarsaatigilluartariaqarparput qanoq atussanerlutigit. Accomplish this. And in this regard, one of the things we have to do is make sure that governments qularnaartariaqarparput naalakkersuisut aammalu ataatsimiittartoqatigiinni assigiinngitsuni peqataaffigisimanngitsoq. Tassa taakkunani naalagaaffiit peqatigiit iluani angusimasagut, ILO-mi angusimasagut, Amerikami naalagaaffiit nalunaarutaat. Taakku angusimasagut millisinneqassanngillat. Tassa eqqumalluartariaqarpugut, suliatsinnut tunniusimasariaqarpugut. Tassa naalagaaffiit peqatigiit aalajangersagaat allanngutsialiortariaqarpugut, iluaqutigisariaqarpugut, peqataaffigisariaqarparput. Tassa inoqarfinni tamani sisamanit Inuit Nunaaneersut peqataasapput, Alaskami peqataasapput, Canadamiut, Kalaallit Nunaanni Chukotkamiullu aamma peqataasariaqarput. Aamma ataatsimoortariaqarpugut sulinitsinni. Immikkoortitaarsinnaanngilagut. ICC atorlugu aqqutigalugu ataatsimik nipeqartariaqarpugut. Tassa ilumoorunneqassagutta taavalu tatiginartumik iliussagutta naalakkersuisut oqaloqatigiilluassagutta pisinnaatitaaffigivipput pillugit tassa ataatsimoortariaqarpugut. Aammalu periusissatsinnik peqartariaqarpugut ataatsimoorluta qanoq iliorsinnaavaa. Tassa periuseqartariaqarpugut qanoq iliornissarput ilisimaqqissaartariaqarparput. Taamaammat susoqarsimanersoq pillugu ilisimasassat amerlaqaat nunat tamalaat akornanni. Taakku aallaavigalugit Hjalmar uunga oqaaseqaqqussavara sukumiinerujussuarmik pisinnaatitaaffiit assigiinngitsut qanoq pisussaaffiliisimanersut oqaatigilaassavara. By echoing Jerry, I'd like to say thank you for that comprehensive Qujanarsuaq, presentation and clear presentation on certain areas of the right. Yes, taava ilimmut qujanaq saqqummiussaminut ersarissumik suliniuteqarfigisinnaasatsinnik pingaartunik saqqummiussimmat. Timitalerlugu FN-ip isumaqatigiissutaa ingerlanneqarnissaa nerernakusoorpoq ajornarsinnaallunilu. Ukiut 25-llu oqaluuserisarnikuullutigit kisianni ullumikkut tassa tamaaniippugut. Naalakkersuisuninngaanniillu timitalerlugu suliniut ingerlateqqinneqarnissaa tamakkiisumik suli siunnersuuteqarsimanngillat takusassiaqarsimanatilluunniit. Ukiorpassuit Canadami qinersisoqarnerani qaammatillu ingerlareertut ukiut marluk qaangiummata FN-imi oqaatigimmassuk tassa timitalerlugu suliariniarlugu kisianni ullumikkumut tikillugu timitalerlugu takusaqarsimanngilagut. Tassa timitalerlugu suliniuteqarnissaq tassuuna ajornakusoortarpoq. Ilaannilu pakatsinarsinnaasarluni. Tassami naalakkersuisuninngaanniit oqaatigineqartut timitalerlugit ingerlateqqinneqarneq ajortutut tusartaratsigit. Kisianni naalagaaffiit peqatigiinninngaanniit isumaqatigiissut nalunaarut atortutut atorneqarsinnaavoq. Tassuunalu Daley oqaatigaa susassaqarfiit arlallit iluanniit taanna nalunaarut atorneqarsinnaassasoq. Tassa atunngikkutsigu annaassavarput. Tassa Naalagaaffiit Peqatigiinninngaanniit taanna nalunaarut atorsinnaavarput. Naalakkersuisunillu utaqqiinnarnata uagut suliaq ingerlateqqissinnaavarput, ingerlateqqissallutigullu. Atorniartigu. Tassa seqersittaakkami saqqummiussassaqaraluarpunga kisianni ajoraluartumik nuisissinnaasimanngimmat kisianni oqaluuserilaassavara. Naalagaaffiit Peqatigiinni nunat inoqqaavisut pisinnaatitaaffii pillugit piginnaatitsissutit. Yes, piginnaatitsissutit sisamaapput, tassanilu soorlu ilaalluni Naalagaaffiit Peqatigiinni nunat inoqqaavisut pillugit eqqartueqatigiiffiat. Tassanilu FN-iminngaanniit nunat inoqqaavisut pillugit pisinnaatitaaffii aallartitaq. Tassuuna suliaqartarluni. United Nations Permanent Forum on Indigenous Issues is that the forum should But the forum was established back in Tassa Naalagaaffiit Peqatigiinni nunat inoqqaavisut atugaat pillugit isummersoqatigiiffik pilersinneqarpoq. Aningaasarsiornermut inooqatigiinnermullu tunngatillugu ineriartortitsineq pillugit, kulturi pillugit, avatangiisit pillugit, ilinniartitaaneq peqqinnissaq aamma inuit pisinnaatitaaffii pillugit piginnaatitsissutigalugit. Suliassaralugillu. Half of them appointed by the indigenous peoples themselves, and the half part is Tassa isummersoqatigiiffik FN-imiittoq tassani ilaasortaatitaqartarput affai nunat inoqqaavininngaanniit toqqakkat, qinikkat peqataatinneqartarlutik, affaalu sinneri Naalakkersuisuninngaanniit peqataatitaqartarlutik. Tassanilu saniatigut Naalagaaffiit Peqatigiinninngaanniit sinniisut assigiinngitsut peqataasarlutik. Naalakkersuisuninngaanniit qinerneqartarlutik. Tassa isummersoqatigiiffik immikkuullarittuuvoq. Tassami FN-i iluani isummersoqatigiiffik Naalakkersuisut nunat inoqqaavilu imminut suleqatigiillutik suliaqartarmata oqaloqatigiittarlutillu. Isummersoqatigiiffimmi tassa oqaloqatigiissinnaaneq suleqatigiissinnaaneq periarfissaasarpoq, tassanilu isumaqatigiinnikkut tamakkiisumik isumaqatigiinnikkut ingerlasarluni. Tassa taanna eqqaassallugu aamma pingaartuuvoq. The indigenous, well, the second indigenous mechanism, which is the expert mechanism on the rights of indigenous. Tassa aamma nunat inoqqaavisut tunngatillugit atortussat ilaat tassaavoq immikkut ilisimasallit nunat inoqqaavisut pisinnaatitaaffii pillugit ataatsimiittartoqatigiiffik, tassa naalisarlugu oqaatigineqartartoq EMRIP. Taakkulu 2007-imi pilersinneqarsimavoq, tassanilu Naalagaaffiit Peqatigiit inuit pisinnaatitaaffii pillugit ataatsimiittartoqatigiiffimmik pilersitsisimallutik. Yes. Tassanilu EMRIP taakku immikkut ilisimasallit immikkoortumik atanngitsumik pituttugaanngitsumik toqqarneqartarput, tassanilu nunat inoqqaaviit pillugit suliassaqartuullutik. Tassuunalu FN-ip nunat inoqqaavisa tungaatigut suliaqarnermik siunnersuisuusarlutik. Naalagaaffiit Peqatigiit nunat inoqqaavisa atugaat pillugit isummersoqatigiiffik uterfigeqqissagutsigu tassani FN-imut Naalagaaffiit Peqatigiinnut siunnersuutinik tunniussaq ingerlateqqiisarput. Tassanilu soorlu nunat inoqqaavisa atugaat pillugit qanoq suliaqarnissaanik siunnersuuteqartarlutik. Tassuunalu aamma takutittarlugu ingerlateqqittarlugulu ineriartornissaq. FN-ip qanoq aamma suliniutigisinnaanera. Tassa nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiinninngaanniit nalunaartartoq. Immikkut 2001-imi aamma pilersinneqarsimavoq. Pisinnaatitaaffigalugit soorlu suliat ingerlaarnani kinguaattuunnginnissaat taavalu pitsaanerpaamik ingerlanneqarnissaat isumannaarniarlugu tassuunalu ilanngullugu naalakkersuisunut oqaaseqaateqartarluni. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit nunat inoqqaavinut tunngatillugu nunat aalajangersianisunut pulaartarpoq nalunaarusiorlunilu. Tassanilu nunat inoqqaavisa illersorneqarnissaat, siuarsarneqarnissaallu suliniutit suliallu qanoq ingerlaneranut nalunaarusiortarluni. Tassa aamma nalunngilarput nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit nalunaartartoq ukiut arlallit qaangiummata. Tikeraartartut. Nunat arlalinnut tikeraartartut. Kisiannili tassani aamma ingerlatseriaaseq tassaavoq naalakkersuisuninngaanniit qaaqquneqartarluni imaluunniit, ja, qaaqquneqartarsinnaalluni naalakkersuisuni kisianni aamma pisortatigoortumik. Naalakkersuisutigut akuerineqartumik aggersarneqartartoq. Yes. Tassa naggaserlugu oqaatigerusuppara FN-imi suliat eqqartorneqartut eqqaarusullugit. Tassalu immikkut aamma marseripput malinnaaffigalugu 2030-mi piujuarnitsinissamik ineriartornissaq anguniarneqartut malinnaaffigatsigit. Tassa taakku anguniarneqartut siunertat 17-iupput. Tassanilu soorlu sumi tamani piitsuussuseq atorunnaarsinneqarnissaanut suliunneqartoqarluni. Kaattoqarunnaarnissaanut suliniuteqartoqartoq, peqqinnissat atugarissaarnerlu tunngatillugu suliniuteqartoqartoq. Ilinniagaqarneq pitsaasoq anguniarneqartoq. Naligiissitaaneq. Imeq saligaatsoq eqqiluisaarnissamilu atortut. Nukissiuutit akikitsut mingutsitsinnginnissaannillu suliniutit. Suliaq naammaginartoq kiisalu aningaasarsiornikkut siuariartorneq. Suliffissuaqarneq nutarterineq attaveqarnerlu. Tassanilu uku suliassanik suliniutigineqartut angorusutat siunertaralugit sulianik aallartitsisoqartarsimammat soorlu Kalaallit Nunaanni suliniuteqarfiit, suliffeqarfiit ingerlatsitsinissamik pilersaarusiornissamik aallartitsisimammata tassanilu ICC-minngaanniit nuannaarput suliaq taperserlugulu. Neqeroorlutalu suleqataanissamut. Tassa isumarnaartariaqarparput nunap inoqqaavisa puigorneqannginnissaat taamaattumillu suliaq assut sulissutigisariaqarlutigu. Tassa pingaartippara sumiiffeqarfiit tamanik soorlu nunat tamaasa kisianni aamma sumiiffeqarfiit immikkut oqaluuserisariaqaraat malinnaaffigalugulu. Tassanilu pingaartuugami uagut atorsinnaagatsigu uagut nammineq ineriartornissarput ingerlateqqinniassagatsigu. Tassanilu 2030 tungaanut suliassatut siunertat 17-iusut, 169-inillu siunnerfeqartut, tamarmik inuit pisinnaatitaaffiinnut attuumassuteqarmata. Taakkunanngalu nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit nalunaarummut qanimut attuumassuteqarlutik. Tassa naggaserlugulu aamma oqaatigilaarusuppara soorlu ICC FN-imik peqataatitaqartarnermisut sulianullu peqataasarnerminut immikkut tusaaneqarluta oqaaseqarsinnaasaratta. Tassanilu ICC-mi maani tamalaat malinnaatitsivugut. Qujanartumillu inuusuttut peqataasarnerat annertusiartorlutik. Inuusuttullu atugarisaat pisinnaatitaaffiillu aamma siuarsarneqarneri annertusiartorlutik. Tassa ICC nunat tamalaanit suliniuteqarfiuvoq. Tassalu immikkut aamma oqaaseqanngikkaluarluni soorlu immikkut peqataatitsineq immikkoortitsinerusoq. Tassa tamatta peqataasinnaanissamut periarfissaqarpugut. Tassa politikkikkut, politikerillu apeqqutaallutik qanoq peqataatitsinissamut periarfissaqarnersugut. Qujanaq. Podium? Yeah. Uplakkuut, everyone. Saaratigillu tamassa, Sara Janke. Tassa nunat tamalaanni inuusuttut ataatsimiittartoqatigiiffimmi siulittaasuusimasoq. Qujanarujussuaq qaaqqusissummut. Nuannaarutigisorujussuuara maaniinnera. Maanga tikikkavali Uannut assingusorujussuarnik takusaqaqattaarpunga. Soorlu uanga ilaquttannut assingusunik ulikkaavippoq maani soorlu qanimut tikivillugit qiviartariaqarlugit ilumut taannaannginnersoq, sunaaffa tassa taama assingusoqartigisoq. Ulaajummik ateqarpunga inuttitut. Aamma alla aajanga Aanakassanga imaluunniit Aananga. Tusarnaartut akornanniippoq. Assorsuaq ningussimavunga maanga qaaqqusaaninnut, qanorlu oqaaseqarsinnaatitaaninnut periarfissinneqarama. Tassa soorunalimi inuusuttoqatikka aamma imaattoq, soorlu sungiusaqatigiittarnikuuvugut inuppassuarnut saqqummersinnaalernissaq tikillugu, ila qunuginagu iluarisimaarluta saqqummersinnaalernissarput taanna sungiusarnikuuarput. Aamma inuusuttoqatikka allat ilinniartittarnikuuakka tunuarsimaaqqunagit. And I just kind of started because I wanted something to do in the evenings. Tassa nammineq piumassusera naapertorlugu, suleqataarusullunga arlaannik suut sammissanerlugit paasiniaqattaarnikuuvunga, tassa soorunami inuusuttuugatta nuannaarnissaq salliutissimagaluarparput. Kisianni arlaatigut soorlu tigussaanerusumik isumaqarnerulaartumik immaqa akuerusussimavunga inuusuttunnguullungali. Starting to listen and hear what was happening in our community. Tassa pingaartissimaqaara aamma soorlu inuusuttoqatikka katersussallugit, soorlu uagut isummatsinni pingaaruteqartut aamma suut avammut oqariartuutigisariaqarnerlutik akunnatsinnilu aamma soorlu ima suut erloqissutit suut atornerlutigit eqqartueqatigiissinnaalluta, tassa ataatsimoorfimmik pilersitseqataavunga. Tassa ila massakkuinnaq maaniinngilagut, inuusuttoqatinnut oqariartuutigerusoqaara una qangarsuarli ila inuiaat siulliit siuaasarivagut suniartugununa, inuuneq qanoq isumaqarpa? Tassa isumaqarpunga itisoorujussuarmik eqqarsartariaaseqarneq pisariaqartoq aamma inuusuttut kinaanerminni soorlu suli inissilluarsimanngitsut misigissimasut aqqutissiuukkumallugit ila sorpassuit pisariaqarput. Inuusuttut nipaat ersarinnerulertariaqarpoq, taanna uanga peqataaffigerusoqaara. Tassa immikkut inunnguit arlallit suleqatigisimasakka maaniittut taalaassavakka. Taava allat aatsaat maaniilerninni naapitakka. Kina taanerpa? Tassa siulittaasuusimasoq Canadami inuusuttut kattuffianni. Ruth. Ruth. Ruth taanna inuusuttunnguaq ingerlalluartupilussuuvoq. Nunat tamalaat akornanni aamma aallartitaasarluni sammisat assigiinngitsut. Aamma tukumminnguaq tassaavoq kalaaleq inuusuttunnguaq aamma sungiussilluartoq nunat tamalaat akornanni sulinissamut aamma sammisanut assigiinngitsunut akuunissamut. Taava aamma inuusuttunnguaq angut Kain imaluunniit qanoq ateqarnerpoq aatsaat naapippara maanimiuvoq. Being involved in this has influenced passion with young people and influenced Pingaarutilerujussuuvoq allat inuusuttoqatit sumut tamaangaaneersut qanimut tikissallugit aamma eqqartueqatigiinnissaq pisariaqartorujussuuvoq. The World Conference preparatory meeting in 2013 in Alta, Norway. We needed a youth rep and our Siornatigut nunarsuaq tamakkerlugu peqataaffigineqartumik 2013-imi Norgemi ataatsimeersuartoqarpoq inuusuttut sammineqarlutik, tassani isumaqatigiissutigineqarsimavoq inuusuttut inassutigerusutaannik oqariartortoqassasoq. Taamani uagut siulittaasorput ataatsimeersuarnissamut tassunga najuussinnaasimanngilaq. Taava nalaatsornerinnarmik uanga taarserpara. Soorlu milerujussaaginnarlunga. Taava ingerlaannartumik inuusuttoqatikka akornanni pigama allaanngivipput soorlu ilaqutariiusugut, misigineq taanna pikkunaq. Immikkullu aamma nunap inoqqaavisa inuusuttut inuusui aamma immikkut naapittarfiliorput. Tassa pisut taamaattut peqataaffigerusunnartorujussuupput. Assersuutigalugu angerlarsimaffitsinni imaluunniit sumi tamani eqqartortakkagut nunarsuaq tamakkerlugu kivillutigu arlaatigut oqariartuutinngortillutigit qanoq iliornissarput eqqarsaatersuuffigivarput. Soorlu aamma suut aqqutigisariaqartut aamma suna sakkoq pioreersoq qanorpiaq atorneqarsinnaava, soorlu tamakku tungaatigut nutaraangatta paasisaqarusuppugut. Isumalluutigiinnarnagit inersimasut. Kisianni uagut nammineq apeqqutigerusutagut apeqqutigerusuppagut. Soorlu aamma inersimasut paasinnittaasiat. Nutserlugulusooq inuusuttut paasisinnaasaat oqaasertalerlugu pivugut. Soorlu assersuutigalugu siuttut, sumiluunniit siuttuusut oqaatigisaattut inuusuttut oqariartuutaat aamma taamatut tiguneqartariaqarput. Tamatta pimoorussivugut. Tassa ingammik siunissaq eqqarsaatigalugu nukinnik annertuunik pisariaqartitsivugut. Aamma nalunngilara aamma taanna iluarisimaarnarpoq. Inuit Issittormiut Kattuffiata nunani immikkoortuni sisamani inuusuttortatik aamma akuutikkamikkit. Taanna pisariaqarluinnarpoq. Taamatut iluseqarneq, aaqqissuussisimaneq. I think it boils down to just a high five, you know. Soorunami sorpassuit eqikkaruissuarneqarsinnaasarput. Not nervous, but we have so much respect, especially more so now that we're learning about Tassa annilaangajunnaartariaqarpugut inuusuttunnguusugut. Sometimes we're just quiet. Soorunami ilaannikkut nipaattutut isigineqarsinnaavugut, kisianni taanna paatsoorneqassanngilaq. Nipaannerput imatut paasisassaavoq tassa ataqqinninneq. Uagut inoqatitsinnut utoqqaanerusunut ataqqinninnerput. Nipaannermik takutittarparput. We're so loving that it's so natural. It's natural. Taanna imaat qanoq oqassuunga ippiini ajorparput. And that builds capacity. Just sitting and listening to stuff like this builds Taamaalilluta aamma pissuserissaarluta builds pride and piginnaasagut. identity for who we are. nukittorsarsinnaavagut. Aamma piginnaasat allat pigilersinnaavagut, piginnaanaqarfigiligassagullu allat sammisinnaalerlutigit taamaaliorutta. Kisianni tassa ulloq manna tikillugu nammineq piumassusera atorlugu suliaqartarpunga. Ingammik taamatut suleqataasarsimanera imatut paasisassaavoq massakkut. Nukittorsimallunga imminut tatigalunga maani oqalugiarsinnaavunga. Tassa suleqataasarsimanikka taamatut uannut kinguneqartitsipput. Any UN meetings, but you have to apply to this voluntary fund. So I was lucky enough to receive the voluntary fund to take part in the permanent forum. Tassa immikkut aningaasanik tapiissutinik qinnuteqaqattaarlunga iluatsissimavara Permanent Forum ataatsimiinnissaanut angalanissamut aningaasartuutit matussuserlugit pissarsigama. Encourage all of you and the youth to continue to use your voice. And Tassa inuusuttoqatikka kajumissaarusuppakka nipertik atorluartassagaat tusaaneqaqqullutik, aamma inuusuttut nipaat ersersikkusoqaarput. And I just get emotional thinking of this. Tassa oqaluttuunneqarama. Soorunami nuannersorpassuaqartarpoq. Qitikkiarutta, erinarsoqatigiikkutta, sugutta. Immitsinnut tunioraasarpugut nuannaarnerup piliani. Aamma nuannaarnerup piani. Sorpassuit ilaat inuusuttuulluni eqqarsaatiginartarput. Soorlu toqu, inunngorneq, taassumalu akornanni inuuneq. Tassa uannut pingaaruteqaqaaq oqassalluni tusarnaarsinnaavunga, uummatiga atorlugu tusarnaarsinnaalernikuuvunga. Aamma ajornakusoortittaqaara aamma anniaatigeqaara ullut tamaviisa inuusuttunik annaasaqarneq paasigaangatsigu imminut toquttarneq atorneqartarsimasoq, atorneqartoq periarfissatuatut taanna anniaatigeqaara. Qanoruna iliorniartugut? Imminut toquttarneq pinaveersaartinniarutsigu qanoq iliussuugut? I think we have to explore and challenge ourselves to figure out Tassa arlaatigut immitsinnut unammillernartoq una, arlaatigut qanoq iliuusissamik nassaassagutta paasiniaqqissaartariaqarpugut, misissuisariaqarpugut. Even if it's from the next community over, there's just Aamma so much strength from tunuarsimaassanngilagut, allat pisariaqartitsisut eqqartueqatigiinnissamut imaluunniit ikiorneqarnissamut pisariaqartitsisut allatulluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut paquminartuugaluartut, kisianni aamma tunuarsimaassanngilagut, ikioqatigiittariaqarpugut, tuaviorluta immitsinnut ikioqatigiittariaqarpugut. Soorlu allamut saasaarnerit atorneqarsinnaapput, pinngortitamik misigisaqarnerit, piniariarnerit, aalisariarnerit, asimukarnerit, tamakkua peqqinnartumik kinguneqartitsisinnaasarput. I think that's something that we have to ponder, Pinngitsoorata eqqarsaatersuuffigisariaqarpagut aqqutit qanoq ittut suullu atortariaqarnerlutigit, nutaaliortariaqarunanngikkaluarpugut. How do we give that to youth Qanoq ililluta nukittuumik aamma pitsaasumik sakkoqartissinnaalissavagut inuusuttunnguit allallu inuunerminni nuannaaruteqarpallaanngitsutut misigisimasut. Immitsinnut aperisariaqarpugut. Because we face it in our personal lives. Tassa qiviarluta immitsinnut. Professionally, a lot of us. So, Unneqqarissumillu nassuerutiginnilluta pissutigalugu isumaqarama nukissaqartugut kivissinnaanngipput tamanna. Aamma periarfissaqarpugut. Tassa qujamasunnartua. Immitsinnut tatigeqatigiilluta nukissagut nassaarisinnaasarpagut. Tassa sorpassuit allat inuunermut tunngasut eqqartorsinnaasarpagut ajornanngitsumik, kisianni inuup inuunera pineqarpat ilaanni allatut mianersornerulerluta pissuseqarsinnaasarpugut. Tassa qanorluunniit iliorusukkutta nukissamik aallerfissat sumiinnersut aamma qanoq ittut eqqaamajuassavagut aamma atorluassavagut. Uanga qujassuteqarfigerusuppakka uannut tapersersuisimasut inuusuttunnguugallarmali uannut ikorfartuutaasimasut. Tassa qangaanerusoq tammartutullusooq misigisimagaluarpunga imminut ilassuniartungaana. Taava ikiorneqariarama aamma oqaluunneqariarama, tapersersorneqariarama, ikorfartorneqariarama imminut nassaarisutut pivunga. Taamaattumik qujassutissaqaqaanga inunnut taakkununnga. Uannut ajattuisuusimanngitsut kisianni allatut tikilluaqqullunga aqqutissiuullunga pisimasut. Soorunami naassaanngitsumik maani oqaluussinnaavunga, eqqartorusutakka amerlaqaat. Kisianni inuusuttut kajumissaarusuppakka. Eqeerlusi, takorluukkasi, kissaatisi, siunissami perusutasi, sulissutigalugit aallartinniaritsi. Ilassaqarpusi, kisimiinngilatit. Tassa ICC qangarsuarli pilersitaavoq. Taamani inuusukannersuupput pilersitseqataasut. All of our Inuit associations, you know, all of them. Tassa kattuffippassuaqarpoq suliniuteqarfiit sorpassuit inuit nunaanniipput. Tassa tamakkorpassuit aamma suliarparparujussuit ingerlanneqartut. Tanngassimaarutigisariaqarpagut. Akuuniaritsi, peqataaniaritsi, suleqataagitsi inuusuttoqatikka. Soqutigisasi aallullugit tunuarsimaarnasi. Tassa kinaanerit tanngassimaarutigissavat. Neriuppunga maanga tamaanga oqaatigisakka maannamut naammaginartuusimasut. Tassa maaniissuunga arlaatigut saaffiginnikkusuttut oqarfiginnassuakka saaffiginninniaritsi, siunnersuisinnaavunga, tunuarsimaarnasi apeqqutissaqarussi qaagitsi. Aamma sooq takorluugaqarussi arlaannik oqaatigerusutassinnik tassa tusarnaarusoqaanga. Kisianni tassa tunuarsimaarnasi akuuniaritsi. Tassa inuusuttuuneq. Inuusuttuuneq tassaavoq meeraajunnaarluni kisianni suli inersimasunngornani inuuneq. Kisianni imaanngilaq allatut isigineqassasoq. Kisianni inuusuttuunerup nalaani ilaa ilikkagassat sungiusassat inuttullu imminnut nassaariniarneq pingaaruteqartaqaat. Qujanarujussuaq tusarnaarassi aamma qujanaq qaaqqugassinnut. deserve it of standing ovation. Nikuillutik ersaartaappaat. Immikkuullarissoq una. I apologize, Nancy, I didn't take note of the time that we started. I'd like to know how Allanngilaaqqannga aallartinnersugut. Piffissaq taava aamma qanoq iliussanersugut. Not much. Okay. No, piffissakitsunnguuvugut. I think that just a couple of things that I wanted to say, and then Oqaaseqalaassuunga, oqaaseqalaassaanga. Tassa eqqartorpaat suna qanorlu ingerlasoqassanersoq. I think that this is an important time. Maybe we can Piffissaq pingaaruteqarpoq una. One or two questions, and then tassa make some apeqqut closing remarks. Ataaseq imaluunniit marluk qaqinneqassapput. Or if we're going to be pressed for time, Imaluunniit piffissaq, any one of you that has a specific question, we piffissaq una ilungersunassavat? Easily accessible or, okay. Ja, taamaaliorsinnaavulluunniit. The chair is saying maybe this afternoon. Yeah. Tassa siulittaasup ualimut oqaaseqassaaq. All right. The couple closing remarks that I wanted to make Taava una ataatsimiinneq naammassiniarlugu oqaasissaqarpunga tassa matuniarlugu. From here we have to take that back home. Maanngaanniit tassa eqqartukkut angerlamut apuuttariaqarpugut. Piffissaqanngilanga ammaanersiornermut tunngatillugu eqqartorneqartut oqaaseqarfigissallugit. UN-imut tunngatillugu, Genevamut tunngatillugu isumaqanngilaq. Taakku aamma angerlaanneqarnissaat, Tassa allannguissigut FN-imi pinnata suliassat angerlaatariaqarpugut. Tassa taakku suliassat angerlaallugit suliarisariaqarpagut. Pisinnaatitaaffigut taakku atortariaqarpagut. Angerlaatariaqarpagut. Tassa taanna pingaaruteqarluinnarpoq. Oqaatigerusutara allassaavoq aamma inuit qimagussimasut pingaarutillit siuttorisimasavut taakkua nipaalissimalluta eqqaamasimavugut. Aamma Henriette Rasmussen eqqaarusuppara. In our history, oqaluttuarisaanitsinni sometimes words are uttered and they can become powerful things. Ilaanni oqaatsit nukittorujussuanngortarput. Henriette. And maybe she didn't think about it in this big way. But she said, Indigenous peoples need a permanent place at the United Nations. Tassa taamani Henriette oqaatigivaat naalagaaffiit peqatigiinni nunap inoqqaavi aalajangigaassamik ataatsimiititaliortariaqartut. Isumassarsiataani immaqa eqqarsaatigivallaarsimanngikkaluarpaa kisianni danskit naalagaaffiata isumassarsiataani ingerlateqqippaa, taamaammat massakkut naalagaaffiit peqatigiinni nunap inoqqaavi pillugu ataatsimiititaliaqarpugut. Tassa oqaluttuarisaanermut tunissuteqartoqartarpoq pingaarutilersoq soorlu Henriette Rasmussenikkut ittunik. Massakkut oqallinnerusumik pilersitsiviusimasumik tassa aallarniisoq. Tassa pisussaaffiit tamakku inatsisitigut pisussaaffiupput. And the support for it by governments since its adoption in 2007. On no less than eight occasions have governments through a General Assembly resolution. Tassa naalagaaffiit peqatigiit akuerineqareersimagaluartut 2007-mili. Aamma kisianni naalagaaffinni suli naalagaaffiit taakku pisussaaffimmik uppernarsaaqittarput, arfineq-pingasoriarlutik naalagaaffiit peqatigiit ataatsimeersuarneranni uppernarsaasarput pisussaaffimminnik. Tassa nakasiutigerusara soorlu Saarap oqaatigisaa nunap inoqqaavisa nammineq kajumissutsiminnik sulinerminni aningaasanik qinnuteqarfigisinnaasat. Kikkulluunniit tassunga aningaasanik tunissuteqarsinnaapput. Naalakkersuisut sinniisuut maaniittut tassa. Tamatumunnga oqarfigilaarusuppakka. Ajoraluartumik tassa 200 dollariinnarvinnik naalakkersuisut USA-mi tunissuteqarsimapput. Danskit naalagaaffiat tapersersuiarsimavoq danskit naalagaaffiat. Canadamiut naalagaaffiat taanna aamma naluara tapiisarnersoq. Kisianni tassa nammineq kajumissutsiminnik sulisunit aningaasanik tunissuteqarnissaq pisariaqarpoq. Pingaarnerpaamilli. Might be quite useful for us to think of a Inuit voluntary fund. Inuit voluntary, inuit nammineq kajumissutsimik sulineranni aningaasaateqarfik taanna inuusuttunit atorneqarluarsinnaassaaq. Economic development corporations, anyone, any institution. Tassa kikkulluunniit suliffeqarfiit inuit ataasiakkaat suliniaqatigiiffiit taanna eqqarsaatigisariaqarparput. Qujanaq tusarnaarassi. Taamaammat ataasiakkaarluta naapilaassagitsigut piumagussi, ornissinnaavatsigut kajumissaarusuppassuk ornilaaqulluta. Qujanaq. Hey, thank you so much to the panel, Gaily, Hjalmar, Sari. Qujavoq tassa oqaaseqarsimasunut. Always noticed over the years, malunnartarpara ukiuni makkunani. Many of us don't know our rights. Uagut pisinnaatitaaffik suunersut nalugipput. And we all talk about the different rights that we have, but Immikkut tassa assigiinngitsut soorlu eqqarsartarpugut. We don't know our rights. How can we exercise them? Qanoq atorsinnaavagut? So again, as Sarah says, it is our duty Tassa pisussaaffigaarput inuit naggueqatitta ilisimassagaat. Ilisimanngikkutsigimmik atorsinnaanngilagut. Taakku uummatinnut eqqarsaatigigakka. This allows me to pay tribute to all those that have paved the way for us to be where we are today. Taava inuit taamani sullissimasut tassa iliuuseqarluarlutik taakkua aqqutissiuussimavaat. Tassa siunissami kinguaariinnut aamma ingerlateqqinneqarput. Critical that we start passing the torch on to the younger generation so that they're sitting at this table with us. Suliassat taanna inuusuttatsinni ingerlateqqittariaqarparput, pisussaaffeqarpugut ingerlateqqissallugu. Kisianni eqqumalluartariaqarpugut pisinnaatitaaffinnik ingerlatitseqqinniarnitsinni. Qujanaq saqqummiisunut. Tassa ataatsimeersuarnitsinni pissatsisimaalertarpugut kisianni angerlaraat ilaanni ajoraluartumik puigortoortarparput nukitaana. Kisianni tassa pisussaaffigaarput suliassat angerlaatissallugit soorlu Sara oqartoq. Aallartiaanngitsoorata aamma kingusinnaalaarpugut taava 15 minutsit pausissuugut. Ataatsimiinnerup immikkoortuata aappaa immikkut sammisaqarfiusoq aallartissallugu. Qujanaq.